Student rok twi nwngna muchung kha hwnkhe oro twi ni gari kaisa tongo, norok oro ni hoite twi nahai nwng mano. Tini tamni bagwi aro kuthum lai? Tini o jaga chwng saimano 1968 ni simi, tabuk simi kwbangma bisi ni simi no chini o demand choli tongmani, je sannai rok kwbangma kwchwk kwrwi kha. Hai phano je chwng tak phano chini manthai maya kho, chini Tiprasa ni je manna nangmani manthai rok maya kho, nijini ha o je chwng aswk khe deprive khlaijagwi tongo. Ani bagwi chwng tini chini future generation rok tei phainai tei generation rok o manthai rok tei hachali da tong si tong, gana no jotono manthung hinwi chwng o jaga tini. O sabrumno Roman script no twiwi kwbangma lukurok, Tripura hasteni lukurok tei student wngthu, norok hai wngthu, sanmungno twi belai kheno salbrumno choba nongkhornani nang tongkha. Takhuk jora haphangni khunjuo kwlaiya kheno da hai bo bahai ma tong nini, takhuk jora haphangni thani kunu kaisa swk phirokmung phaiya kho. Haphangni thani chwng chini je opposition leader chini Animesh sir, bobo letter rikha tei kwbangma MLA rok chwng malaikha. Ang pore bo wngnai simi se hinsako, takhuk jora tei kunu wngya kho. Hwnkhe chini bagwi kaisa kaham tini indication sok paikha. Chwng khali tini protest nongkhornai simi se samani tak governor chwngno nugwi tongkha, malnai hinwi bo chwngno khobor ri tongo, no protest khainai direct phai. Chwng tophano chini je protest khainai chwng khainai, tapore chwng governor bo jodi malna nangnai chwng malnai chini memorandum. Government, haphangni thani jodi se tini norok malai kha kai rihin thani o, norok bwswk jora tei jora rok khai kabunai da na bwswk jora tei successful hwnwi bo bahai khe norok? Swkang borokni kok narwkna bagwi chwng bono jora rinai, borok jodi jora aswkni bagwi rinai hinwi songkhe borok rithung, riya khe ba borok chwng sanai sir, omo kisa immediate khaidi hinwi, karon omo kwbangma agi ni simi 90s ni simi choli tongmani, so aboni bagwi dori dori khlaima khe to chajaknai, tei chini lukurok chajaknai. Chini Aro haphangni thani jodi se malai khe norok kunu written rok tubunai da? Written chwng chini memorandum tongo, chwng receive copy tubunai, receive copy tubui tapore je official process tongnai chwng. Rally hwnkhe biyang twi biyang twi khlaijaknai tini? Chwng Astabal ni simi start khainai, khlaiwi chwng Governor House dige thangnai. Tini o jaga tini police rok, CRPF rok, tei chini EMs rok, bwrwi bodol, tei kwbangma hai tongo chini MLA sir song rok, chwng jotono ek logi khe khainai. Omo chwng tini starting khai tongo, chwng omo pura all over Tripura o tini simi check. Tini khe oro bo thaini oro phai sok bai? Tini o jaga chwng chini jara Agartala ni gana guni chwng bisi hachal hachal ni nukliya, karon tang watwi bo choli tongsi. Hwnkhe thangnani bo ulo chwng student jehetu jotono cherai, jotoni parents rok bo kirijago, chwng aboni bagwi no bisi hachal hachal ni nukliya, jemon chini Sodor district tongo, Jampuijala, Bishalgarh, ayang rok ni bisi thai dada.